Скандинавиялыы хамыы диэн бэрт судургу гынан баран доруобуйаҕа олус туһалаах хамсаныы көрүҥэ тэнийэн эрэрэ олус үөрдэр. Дьиэҕит бэргэн бүгэн сыппыт үгүс дьон нэһилиэнньэ араас саҥата хаалыктаах хамыыны ис сүрэхтэриттэн сөбүлээн дууһаларынан ылынан хаамыы суолугар туруналлар. Хаамыынан дьарыктанааччылар бастакы хаары көрсө Чөсөр мыраан саамай үрдүк хайатын Катюшаны дабайдылар. Бииргэ сырыттахха хаалыктаах хаамааччылар бэрт сэргэх, олоххо тардыстыылаах, ураты сыһыаннаах дьон. Привет, Бискуль, привет! Сыал-сорук сүрэҕи үлэлэтэн ис туругу бөҕөргөтүүгэ туһуланна, хаамыынан дьарыктанан доруобуйаларын тупсарбыттар элбэхтэр. Вес сбрасываешь, ага, уонна настроение көнөр, мышцан олох үчүгэй баайа буолан хаалар, ага, уонна постоянно настроениелаах сылдьан. Биир да күнү көтүппэппин, бу февраль ыйтан мин сүрэҕим ыарыытын билбэппин, эмтэрбин игин барытын уже быраҕаттан кэбистим. Мэйиигэ халгын тиийбэтиттэн киһи түргэнник түҥ-таҥ буолар, памятын иин сүтэр инниир. Ол иһин инсультаабыт игин дьоннор, сыыйа-баайа уонна давлениелаах дьоннору доруобуйалара инструктора оһоҕосторо мөлтөх дьоннору бу хаамыыга мин эһигини ыҥыртыыбын. Катюша мыраанын арый да сыырынньытынан бардыбыт да, хайа аата хайа, аҕалааһын да баар буолла, сүрэхи битиргэччи тэбэр, эрчимнээх өттүбүт урутаан ырааттылар. Катюша хайатыгар тахаммыт дьоммутун сэргэбитин сүрэхтэрин тымырдарын ыраастаан диэбит курдук бу улахан улахан хаамыыны оҥоробут сыл аайы уонна бу хаамыы бу Катюшаҕа тахсыы сыл аайы маннайгы кытта хаары кытта хэбээстээх. Ыарахан, ыгааһыннаах үлэни аастахына көннөрү кэмҥэ үлэлиир дьоҕурун улаатар, туругун тупсар, үтүө холобуру батыһыҥ, Баҕала Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.